الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ودي التي قال لكم وصلي فارسنا كما دي صحابني أدي دنكني أدي سرسوغي يا خديا ما ونديون كتا الله تعالى غنو سكبا النبي جمع الله غنو ينغني ينبنا الله غنو سطورني الله غنو حمني جارنا سربني قدو مورو أبلينا كبتو يغمو كتا sugule nyam pumo kamma ode Allah nya goda khasuda nga yurwe ode Allah nya goda khasuda nga magemme ya rabbal alamin ya Allah ya karim ya mannan fuben gedina burum bagandi ni nafaqa fi sabilillah ode Allah nya ga subhana Allah ganni ragana nganni surungani fuben khadwa ngeni ode Allah ta'ala nya ga subhanahu wa ta'ala Allah ganne gollu kususura gana ode khasuda ni warama wazinu hasanatina yawm al-qiyamah ti Allah kallanka hundatunka Allah kum o fay bire be no ko ngati nyani nanti hayatu dunya nanti duna bire Allah ta'ala ndi duna taga jarabi en kanyen kenyani lendum be nganari duna imma aga kharu fana khas man kampana be berni akharunu duna fanke ngana ketire meke tuwanon ti yagare ngana jidi dimma be kimbira ga jalan qote aga lixiyenga aga tampiyenga aga na jidi fanko filli allini arjanna fanke nyani saxa kiragana aga yayini tey ana mungude jalake tampiyenda xotenga aga na remme ke sonko xanne mugu mandara men xaru xanne mugu akilu nataxu nañ kembira xar remme sumpu kance mekuti sarame goni na sifati kundunga na romun toxo alla ga hinneniya lemme nga duna fanke ke gana ko tuta ari khotan nogonye ari jarabiyen nogonye Allah ta'ala ndekenya ko subhana nanti tabaraka alladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah tabaraka wa ta'ala ti khairin gobo Allah tabaraka wa ta'ala khairin gobo tunka husuba Allah be kite Allah be yegede kallede bireye tega agido waraduna bireyen nogonga oga kallende bireyen naga Allah ta'ala ndenyaru manne liyabluwakum ino jarebi duna bireye kay ayyukum ahsanu amala kullini sabiranga golli sirende berini kullini yakhiru annabiya kullini gollenya Allah khannemaga walma kullini simmelo kallenga nako inanti ko tangirni bogun koren nogo ma dunanti togni mo bana ibaba dunam maga marsa amma nene الله تبارك وتعالى نكنيا كسورة اللقمان لجرن نغنا يا أيها الناس اتقوا ربكم هذا مرم خصمكم وغتغندانا كينغني الله تبارك وتعالى الله بيجسك تغي قلي خغني خماني فرسين النغنا ما خغاريني دوني قناري تاغين سيرا قناري سكن سيرا قناري ترين سيرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة ما الله تعالى غارني كسنيا ديما بأندنا أتي فلا تغرنكم الحياة الدنيا الله تعالى أن تتقوا ربكم واخشوا يوما خنكنوا كوتاي كنغن يوم القيامة كوتانا كوتا بسارة أن تفسرني رمنا رمغال أن تفسرني إسارنا الله تعالى نينا أكوتا تونيني أرينيا دون مغا خمرسا سيتان غمغا خمرسا أن مغا دونيني تنكتينا kiteke Allah dan jarabi tayya an kamma nyiri duwa tankorinta gunda miskina hunga bal Allah tabaraka wa ta'ala adan ka jarabi tayya Allah wuduna kinne sirbe Allah ga mulla Allah ga nti sirbe mulla Allah wuduna kinne suya Allah ta'ala ngiduna kinne sire Allah ga sirbe mulla ga nti sirbe mulla ha Allah ta'ala nti dinan kinne sire anti limanan ka kinne sire illa ma gantanya sirbe Allah tabaraka wa ta'ala Allah ga mulla allakum kenyana Allah gana ikomen khanu ana gollindini Allah kibare nyai Allah gini komen khanu Allah ni komen jare biniya wa hakeda duna bire yenni kenya wuro yo bangi khenkanan kilun ta hunte khawro yo sule nga hamminga nga Allah te khenkane ko ta yuno nga anto nyana sulaqi ganti gana ko ta irna sunan bonon diniya fukan na dude kenta duna bire yenno honyi ko tayno ngal no way ngamaga ankite ngorante nyani Allah de khairin sunya nganda me ko tayno anta kite mo otude wallah
ko tayo nan kilun ta gunte nyanan koren no khawru yogo ni no nga andanya qiki kharkha ya gollante gemme telma jaribi nga kamma kan no nga ko tayo nan kilun ta gunte nyana allo musa ko tayo no ngalle me yogo na ngalla wuya nya go nyai wa hakka dunya ko tayo nan ne sahantim mantenye ko tayo nan ne watenya kudo na kesu gumundi biramba ngana ni sahanga tinto Allah ta'ala nga biramba ngana ni nawenga tinto Allah tabaraka wa ta'ala nga Allah yankati ko men garantini Allah yankatan kisina gantangana Allah kuma hada maram men nanyanga nyana hinna hanye annanya anga khairinya khalna kati Allah kuma maganya hasidiya amanya ngana duna bonondiniya Allah haraka bonondiniya hasida hum manyanga junubum pokoro horenya Allah kuma hasida hu ayani junubu fanabe agenya kamunga Allah kutay fanabe genya kamunga kennika hasida hu birambo ofa ba Adam alayhi salam Allah ta'ala ngiti iblis ana sujudun deberi aba wastakbaru ad dundera on deberi abara manni nema bega Adam ma Allah yeli tu akube kino fa ba Adam iblis amedungeti kenye anya sababu ya segon bane nogonga ataqibono agolli siran sunya khafunga Allah kumu anya sababu hasida hunyani Allah kuti fana be khagenya nyenya ren kama Allah kumu naam ofa ba Adam rumum billi bane de bane hasida huya Allah gida sadaqa laga ki khalle merege ade raga ade keri Allah kuti fana be nyenya ren kama ken sababu ni hasida hunya ken hasida huwa sababu ni igere annabi khatabaka makkay ken hasida huya sababu ni Yusuf igere tunaro geden nogonga alayhim salam Allah kuma kulan nan bire duna bire yen nogo annan tuma asondo makela bandi bakka hasida kuma awran kilo ngana kebe kita kennan qallenyi imme kebe kita an qalle fiti ari hadisi sabatin tanga annabi ga ko alayhi salatu wassalam bukhari do muslimun nogonga hadisi ke gile nyani kengeni annabi gede sorosi ki qisan ko ngoda kungeni bani siralan konga bane ni finkinte nyani bane nga aywa kenni sereya safinya ne kitunduru mukusu kutiniya bane khani sereya fitenya ni mayinti njokkenya ne yinte sunte tokni fetenga ma law taala nde ku jarabiti watenya ma nde ko Allah jarabi ko sakkan kamma ade nyalo mana ya Allah taala nyanitu me angana dungete Allah nari bugno kunkinanga Allah de mannya ku jarabi yempalle ku so sikki gadi Allah taala nyilles malaika nenya wala katia ni dunya halmarin saura nali kati finkintenga manne hamina ngaduna miskina hongenga ke watte beginga ne Allah nyaga ganne bakinga finkike begi aga kebe mulla tamise ade Allah nyaga kinga adanga ade kinai ade marande jopate ade banen qatirni kengeni safinde feengai agade ati ana Allah nyagira watte begiya ana ke safi begiya soronge nyiqiya soronge latuno bakiya ade Allah nyaga Allah taala nde watte kebegi aga kebe mulla gelli tamiso ngadi ade kemuru Allah taala maga Allah de nyangi ke gada ngadi watte selle anya bannanga kebe gagene gadi yinten abrosungen kebe yintenga kutukutini bakke gadi yinten meganta fetenga gadi Allah nyaga da ngadi ade kinga tebegi na nyille nema nyana da nga hajunga tamisobe Allah komo Allah di jare biteya sino dangin to falle Allah tabaraka wa ta'ala ade kem malaikan bani wararni adi dunya finkinte kala hala ade katti finkintenga atadanga finkintenya ninga ante hinneninga anninde maba ade katti kira nanti safintenya ninga ade katti kira nanti yintin qibara ninga ke wa besu gani la halabe Allah de besu simmandite na malaikan ne ke wara ala halanga agari katti safinte keo ade kebe yintin qibara ngai kimbire neman suyi maga Allah ta'ala gida fosumuru Allah maga Allah de nyingida khaynya Allah da fisiringal malaikan lukuto ante hinne ninga ba annan yogo mbane kininga manna na bane kininga kudo nga netre kilenya tere yella tenyani da Allah de jarabiya hada mar me fe malaikan nyen ku fisiringal lude manne ko itada nga ay malaikan nenta da anke meni kundo ay daruba ke watti menyan kenya Allah gidan sellandi ba Allah ta'ala ngide ke nema nyanganda nga gide ke tamisa ngore kinanga manye makenyo gongore magide ke nangore kinanga ba ida sunna karitelle ku sorofilli iti ay ode kita khenya ke nabure be gimma ko qaruna gide ko nyimme to agunya de kininga idi du dam ime nema nyillandi katti Allah idenya imme ya khalle Allah kuma kenya no usire gebe khabire en pay kella hala ya ilenki Allah kuma imungu malaikan ne imedunge adde mala imedunge hinnene nay malaikan ne kedidu wara ala hala nyimme ay agati gelli khagire ko mo be Allah ta'ala nganna khanyana kundunga isu ille watte kedira ga khadi isu ille miskina ko ma finkinte ke
agiro kati tongunya nkenyi finkinta kunya daru nkenyi korinya nkenyi miskina kunya nkenyi lihiyen nogonya kha Allah hinninga de watte kejara nema sugi magalenki wama bikum min ni'matin fa min Allah asugiri Allah ya anga tambisebe mulla utanda daga adwa danga ato gisa hantim menten nogonga atambisa ngoren katogama me ku filli khalle mbogama manneni iti nema ngana nyamma anna nema laga anna tanga anna korositi Allah ku fenya la in shakartum la azidannakum khagin ki Allah ku fane mani nafo ke fe khadanga khagin ki Allah fisring Allah inna adabi la shadid nkel Allah ta'ala la jabam bure bure nyen ke qisam diddu fondi yakundu mana benga mulanna kwanda daru anyi birene biranta ko kenogonga kenya Allah ta'ala ngira nabi me hakkile nyankandi agatini alam yajidka yatiman fa'awa agira nabi ala tima gun ko ngada afalla rako sura kelegere fa amma yatima fala taqhar maga ala tima ligi maga waraga simmene di faban kalle maga rofui agalante deberni maga waraga tampini arikin ko annabi sallallahu alaihi wasallam nakuina inti daru annabi dangi khotanye annabi dangi jarabiye nya annabi dangi ligi nya la tima ko ayetu agana la tima wara maga dunga ga tampini keta na'am man paise fene anyaranga daru anyi kammo nema bega magalenki daru anyi kammo daru anyi kompe menyanto ko imme daru anyi wini soronya kamma idingira ninga daru anyi yankana luwaye nyai daru sentandanga karna yaragate kita saketi nyagame melenkanne kammo Allah de nema nyandanga lenki kompe kani nyanam togonga wino kuni nyanam togonga Allah de senye ngandanga birali sugana dinganda ange khobono walakin amatuna talla dan jarabiya anne manne kitanga ko ngalla angana me khibare mo gunan tisere wino kuntama Allah simmedo andaru anna ko hinna kama bawni yogoni kha hinna ngaya baba anyi kammo daru kayti menamma daru anyi khotanya ini diero 5 euro ni nyawtungi kinanga daru anyi likhiyenya ilande maya me pourquoi pas linkalla gede nema nyanda hanke mungu de keswa ayanda pankanyani ami dallay me angeni la hala kebe anyi menya khala melinki angede place la mane kita angede daraja la mane kita sorongi da mutu kamunga amungu dan darwa angeni serbe ante ille ne falle annan simme alla be gido kujare bi ag illi sageni mo gonga kin Allah ta'ala muno kharsari alla la yanqa jaribini نيما نجاربينا مسكينة نجاربينا وهكذا حياة الدنيا أننا هننا أننا سبرانا كن يعني أكسا صلى الله سكتو كل من أندا فن كتتا أندا تغلى من كتتا أنا منقود أدارويا لا كتنا مغا منقود دارويا kitena maga mungundi de darwa angini mogobe anyi me Allah halam to anyi miskina gunno ngana miskina mubangi tu miskina gungen kebe amma karam baba karana ntu gunnya to angi tu nanti fa ban kalle ari sagan kalle nga kebe nyana yonkinga angna sagan kallano khibare mugu angna fa ban kallano khibare mugu asimme nyankandini anni khotanye kharanna lo gunne ngi daga mogobe anni meyetu allo tampiende li khiyen no gonya angini birele miskina gobe angitu me sasanya fa vila no anya fa wurnu foni no gonga kenna laga nan qawana angaju annata alhamdulillah alla begede kenema be kininga nasimme darun qageni mogobe surbe ni ga kundunga ni khadema wa hakada wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi Allah ukmen demana kome be gana nyangalla ko monya demana anga simmene dan darwa kiano ku sasambire en no o mungude daru be ni mogobe qari be gana sironda nan don di gunnenga fisiri ngalli fana be ganga kenyan khonne fana be ga kitana nga kenyan anta amulande kenna me wor la hawla wala quwwata illa billah walakin ameni kunduya andaru meni kunduya la wallah daru ni mogoyo goy maka mungude kenga Allah yande kenema sunyanga ndagoy ko khisange ko mogobe خهنا الله كمونا الله نهنا هاي نما بيجا مكان خلف يا خليفة يا والله وما بكم من نعمة فمن الله نما سوغا أما غسوغري الله يمكن سهاجري الله يا سبحانه نابوري بيجا ما غيري الله أنغا قولي ناجري الله يا أرجعي أجري الله يا إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ما يادا ما غدونيني ما غدو تران كتير يمبتين ما غتسين دعالينكي لا والله أنت قم بنيتوا أجني مغرب بوني دارني ممني كندو الله كم كوكيساني كونيلو لا نواجوا النبي صلى الله عليه وسلم أجا كيساني بكون ولا أتلو تعالى نيمبا يغرم مغادرون دي أرجعنا هن ولني أدي أجدي مفك ودي جدي سكون تنياني أكيم مني أفوق أدي ولم مني دالله يمبا مغادرو أرجعنا سربنا هن هذا مرمباني يمكن أكسرها سربنا هذا مرمباني ستوريها سربنا هذا مرمباني أورنا ستوغا سربنا خطة بقى هذا مرمباني غي الله تعالى كان خطنا بكن كما دنا يوم القيامة كم ما مغدو مرساتن كتين
kite kala bonnamma kuka jarabi ban kala sagena nanyame kamma Allah ga nogolu laga ni wara mawazinu hasanati nga yawm alqiyama كان مغلنكي نصيحة كونسي كاتي بسوا ساغسيرالو فبسري خالق مسلسو وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.